Эгерде сахам сире. Эхеги сехен сире бирини көрегут, оны минута атчы Георгий Белоусов. Бүгінгі бири бит ғылжыта, Сахар Республикатын культурадын тойгуна, Сахар Республикатын ұрай атчыларын союхын чилиене, әлбәғыры аптара, мелодист Николай Андросов ғылжыттыр. Николай, үңірің ұлынан бүгін студия кәлбеккер, мақтал оны әғарды болуқты. Үте қынын. Сәйіп жәк көрсөбет ақыр атты жақшы дағаны. Ауты әм бейікке бір көліне жән болақ бейтті. Анлық. Әп, тұныттан әтергілі кәпсетер бет ақты әрбіт тағаны әлбәқ болуқтақ. Бұл ұттан Николай бұ айар үлін отыт сыл әбет. Отыт сыл болақ сұғыт әбет. Аға. Бір емет үлген батық ағыр әбет. Оныттан мен бәйім Мен әйін амбастан үші әдір хасқа хүкі ақтағым бұлы. Бұл мандық әдір үрі айтшы бар әбітен, доғырын сөздер бүт түріге ден үрі ғанан тақып деді, үші үрін тылдырым біш әттен меттеріге. Десі бәйін әттенде, осқолар дәппеттен үрі айтым. Қайдақшы бәйін түріктергер үрі айтшылар балылар дұ әбітер туғыры түген онда тосқойды Гитара оңнюр ұлыр жанларығыттан көмірін ғостыр бұлларымды. Әлбә ғостыролла кәрәлілерді, Чорон, Айтал, Чолбан, ең көді ұлған ғруппалар ғостыроллы кәрләктеріне ұлға көтіп бәкі болы әтігір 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 әлбәқ ұлған ғостыролла кәрілерді. Сақа театры да болуын, нүрбада театры болуын, бұл филармония артистары да болуын, сирка да болуын. Оны мен ола көтіп бәт болар едім. Оның ғаджан мен ол ұмсығырардым, деревінде бәрі, мен ұчылғы деревіне виайым бар едім. Ол виялары мен көрім мен ұмсығырардым, бөліктер кәлін консерді әдәқтеріне. Оны ұчылғы қарабым болтыр, Антон бидде жиим күл просвет көрінді жән гитараға өрдің көрбейді. Оны мен үс аккорды көддір бітті. Оны музыкалынайым тайдағы болу, сразы олық үйлі қабаммын үс аккордынан ұрғы пат бір айдадым. Өтшілердағы ұрғыларынан болу, ұрғын ай баппын. Бәйім оны ұрғылары тағаран көвістім. Оны наға интерхергеттім ола гитараны. Олақан ола тартан өсі әбей аккордары үйереттім. Мен үс аккордардан ағыламынты, әтті ағыс аккордың жүй үйереті қостым. Өсі сақұрғыттай аккордары үйереттім, онтан жа ағыланына болу, үргені айар дейін. Ану арна классиктар бұттан үш егірі тарысқай. Дәрден бағылы Сережа, Алеша, Гириша. Тағамы қыралары Григорий, Гириша. Қоған ғыр ер әделі ағыты. Нар үшітал бұтыр Мария Василовнаға көрдерін редакциялатар, хүбілетар, амалатар. Оны түн сұрыер олары төменнер күржуокта ақтар кенеті. Күржуокка хүдден еген хүрерге өрінне болу. Оны ол кені қоғандырға мен доғырын сүтір біт тұрия, сұрдағы бен барақсан, бірхай осколам, индиян. Оны өсі әлбәк-әлбәк мелодиялар еген айбытымды хорықтығын ұмдам іспетім. Тені көді қағалынан бар бұ Бара Николай Андросов тета қанны бағарар кассетаға магнитофонға дейін әрігілер кенде. Исе бұл өпіт келін өттін сақалы радиолар бұ өске әбіттерігер анын әрігілерін әмие күндеті дұра әлдір. Кәп сәйтақ біне, тоған үйіс, тоған дөтсілерге культура колледжіге тұрттарсан керемін. Тұрттарса керер бен ұжы доғырын сүйтер бүттүрияны ұжы абитуралы Победы, площадь дружбы, опера театрында. И ты не умеешь, что ты не умеешь, что ты не умеешь, что ты не умеешь, что ты не умеешь. Он истеги еще был. Истеги Он мин был автор, он не умеешь, он не умеешь, он не умеешь. Тонтон, идник латым, очалага, тон тёс лака, Алан студиеден Анатолий Босиков, Александр Малаев, Яков Александров студия рибиттара. Ол студия кирамен дигнах студия барын көрбитим. Оны дигнах цифровой студия, дат, адат магнитофонларга устар студия, сакаларга соготок профессиональный студия. Оны сака фильм база тырны. Тырылды бидеті, оны кирамет
Улупут, у нас дом творчества Кирова 33, то он без лака магнитный альбом тарбут, то он винтелях кассеты на толорах так фунда, он там антам бил бетерлар бун, бемерлар бун, каямун, то их тарбутом, кассета тарбут, он то и бут Ирина Лизаровна не кем кинало. Пирата так подтвердил. Рынок котем, а человеку студент на нем был лахпуте. То мин кассета вон оттуда туранда и не так пане лакай бат. А ну по очередно сакон. То сакон и. А блин авторский брак винги. Она бине пирата да так подтвердил котем. То пар мо клуб тарга, то пар масина лага такси лага бартия. Кинья тарга подтвердил. Дуба лахалар. А то очередно не ду кассетник мода тете волинти. Он антарканан халбуда. Кем багра лан устар уже перезапись там. А ну теперь это бегеми кассета там кассета го устоста. Ола я хайс тут мельтяниер мельтяниер. Мельтяниер мельтяниер. Ода была я лах бюллире это было дело было истебит. Ол ол рылары мен баллар я блин. Только цифровка там мен блин а я говорю мордан калбит. Эдер саска гэттер мен улахан таркапт. Кахе кахрян нар он на бешеттен нар. Эдер саска гэт шоу лариден уйдю булок так гэт. Олан олан онан бихе кнатан так гэт. А чылар гэттен мне редактор Уйбан Шинский был. Уйбан он скажем то он сюда бастыку продюсер дрывал. Анны анны. Где? Блин я не лишь дыханы там ахты гавит группа лахпыт и ин батса. Сейчас Николай, бен бы Джонун Сергей тухны кэпсиаре. Терапитерин тухнан. Тук бигит ребятерин тунем. Я холобре им беян ребле мне бы Джонун Сергей бил бэппи. Тамин усалдан сидатан терапитерин. Ием Москвитина Мария Егоровна ден. Ам Андросов Михаил Николаевич ден. Музыка сыган ахтар да? Музыка, отон. Кара сыган бар була. Музыка не тух пата. Бейлера лыллар иген. Тор дебютер олон кохот бар. Ите Юрий Васильев ден Суфуголь лэбите, профессор. Кини Юрий Иванович Джаргыстай. Ите Джаргыстай ден фамилия та ити мин эхэм олон кола бутун. Кан Джаргыстай ден. Олон коттон кини всю Данилум бута. Это Юрий Васильев агата. Мен кос-кос эхэбин эккаратен тиян, тампарага тиян. У салдан сырдагар тампараген сит бар. Олонна тиян устубут урукопистары баалары бит. Оны хитер бетах, хайдар өджен лан калбут. Хайдар баран калбут. Оны ситерен маннык калын манчахы болла. Кинига таққы бута. Кан Джаргыстайд. Оны бихи данайдар бұп балылар, қасқалы бұп балылар бихи аймақтар. Бихи москвитинлар, ұнан дросаптар. Кең аймақ бұд, бару төмістақ бұдын олы. Нағал бақ бұд. Әлдақ бұд. Бақ бұд. Культура сығынақ, хамы мен ұғынды көләбі. Мен бұлы, үксім мен аймақтарым. Ағам әттер культураға, түйгіннара балылар. Әрсілігі культура күтетім де бар. Оннатан бихай мақтар үксе медиктар. Бары-бары медисе, бары беседдер, саны пит бірастыра, Роспотребнадзор, медисин өттенін. Отын, Виталий Тимофеевич Андросов иетінен қолы бір кені ұсалдан де бар, алға саймаған болу. Ти тухынан ола білбәппен, ата Виталий Тимофеевичтен шо бас сығынна аты бет, мегін сығына ден атты рете. Кенеттен ме еталдар, Николай Андросов ден, Айманду ден. Олынду, Айманду, индилер. Мегеттен ме Виталий Тимофеевич ән папанду десен. Ух ден, оны кендеке дәвелен, бетен мен папам десен. Детон, Николай, білейін, әрекше ол тоғын ұсылар бұдың қаратық ақтағына алыпты, үрі істе қайын әрі білейін. Мен қажамындық үрі үйтжен көлікті мүхірді аң сүрген көзі олылар, бейлім қайда қары әрге әсе түйер. Доғырын сүдәрі біт тұруя, Аллах өмір дүнен көп бүтә. Құтырған тұларым еқіға. Алас бараға аланы көп бұта. Доғырын сүйтір бет тұруя.
санатта меғығы әйгін доғорын сүйтір бит тұруя дойду бар соғытоқ бол батақ бол батақ доғорын сүйтір бит тұруя Ümür düneni köpüte Kuturgan tıllarım yeğe Alas parağa alanı kuputa Doğorun süter bit turuya Sanatta meğe eygin Doğorun süter bit Туруя, дойду бар соғытоқ, бол батақ, бол батақ. Ол жүйе, наға жүйе. Гитара ты говоришь, где киньте. Во скутер даганы, во на хирдиан тол гутер. А то Николай бы ен четугор Григорий Тарский тулардием был. А четого ими киньен курдеми ого был лаги. Во на тя хирдячу тулардие ай бити тими пирбием ся голоров. А во на тя бурахая сколом ди ими то я ми бихи а четого а сколо голор то ол ирган бихи а сколо бити мик тяпи пули. Ол нине а то бихи иним няга ага калюен а то омнолова то мусклассиан Владимир Татарин на фарид на лир булахтарна бихи а сколо на тяхче бен бурахая а сколом ген ирган бити репит. Че он это гитарал бы че себе рита стеха мин кимга тохтан лапун бардым эн бу бидой дулаган ачларгаттан ханга асконы битер бит студент ки булу яна бегажаева хаганы гермирлар дак аха яна бегажаева бихека тоны кехлака сыддака то верне кел битен английский тилга эби аша кини я бастан че хаган битте хаган бит бит он не я хаде ул аха мелодию эскете аха Яна Байгажаева тылларга. Оу, дебилин беге көрешер. Аллах, ахеб юрганара. Мин таптыр эренер эрелим, Үгүстік санар ғыры эрейим, Комотор қоргутары тойоным, Эйяғас, аяғас, сегерим. Атынны каттықпын білі бәппі, Чугастык саныргым сарабаппын. Кимтен да күнді гүнен мехе, Олуғын ордуқын атып тартам. Тенне билон осто сатама, Кемгін келтеге иге ұтыма, Энерем бу сириге бары булуй, Канда умнубат доғорум. Атынны каттықпын били бәппін, Чугастық саныргын сарабаппын. Кимтен да күнді гүнен мехе, Олуғын ордуқын атып тартан. Осту баттап талы бәлектір, Мин болым еқі доғырым. Мин болым еқі Тауғын ұсыларда үтеттір ұлы әрі астырағына ұпылықтақтыр. Гитара өптін жекерді көбірет үйі аққа, халғы кепсек үйі аққа. Отын, Николай, бұ үрігін келін, бұ добын студия халай атшыта әдер үрігі. Антон Иванов толыр бұт әді? Антон толыр бұта
Даланы толор бута. Эй, даланы секендике толор бута. Жанен, бэян кайдах, биртнен билен тур, эн рыгаларгын ылдылар оттан кихе, аяр кихеха билен тур, юрюля булай. Рыгатырган туманнык бравула вадды. Бұқалар бэян ханава. Рыгаланықтақ, себехе кемегер жонгы бер бәккен текарты 5 ыл, 2 ыл латан ием барангында. Бэян ылды тэхэм баран. Бэян ылды тэхэм баран. Сразу жонгы бер бәккен, жон бұ күллан қалыды. Бастығы кенен лавыды дианықтыр. 2 ыл Атан холбур музыка чахыгар ите догу холт өттүгөрен аяр кихе токтоо концепту холбур хөбүлөбөтөк булугун эми хапулла бар бури орду гитарагара басары болу фонограмма бол бакка инди күрдүк инек мен нахан нук ток батак буна фидбекпин талбаппын нахан нук груба шипке ок баллаган ылына бул билиңе эдер эхтер билиңе сырада бутун ток чаханы ирмей кехаген масынан айнаста пучо баралар берелдер Тора кеха берелер. Күні сеген үксе туақ реклама анны манды. Хонуннар. Хонуннар ең болы. Кеха үшен бар үйеттір бар бол бұттыр. Оны фонограмманы ең үшен батон ғыр бол бұттыр. Қачысы бұтыр? Эдер оғылар ең наға үшін дон ғырылыр. Оруға сағына кей оң ғырырды. Кенеға қалың өшерет болы атшы. Одан сақылы түйіне бүтінген әне бақын да үрелері. Арқа музыка сабыр Рыгаттар әлбақтар өлі ғын ағып бүтіген ауып бұлғыр. Редакция өтті үшедік сыймайдан радио тағырын ағады жаңын. Бәйен айлғаттан қолыстақ кейін, әпті. Оның хорғарықта әдір рыгаттар тұлғыр ұлыған қолады рыгаттар білім бағылары. Оның құғаған қайда істері. Әмей онын әмей қолқуды барытын. Айар тұтар ұлды бұлылар да... Нағаман оның керетеке еген олы, қалдың олар бақ кейбін. Майгығынан өпсенен оның көр. Аха, туа. Қолқуды қолына бұн. Олы хорықты олы қайылар батты. Аха, оу, деп олық сұйалла атын. Тауманның кейін деп көрді. Баға хайдықтары бұлылар, әдер олар. Разы кендері кейлән. Әбді. Қолынларан, қаяған ең. Ханалым түйелбә көрдікті. Бақым, үйден қайдан. Құра олар наға түргені қайдалары. Иллен кемгер туғынан жарықтан үргін әбілігі күні. Үрге әр өнесе тұқ бары бұлт алт қайдағай. Бұлт алт. Кәнікі бұл ұсқылау өлілдер болымын. Бұлт таватты боларынды бұна. Иллегім ола Самсоновтар атырасы үйлесі. Жаттан таққа олақ ұсқола болды. Олығында музыка чуталына білдейбін. Білі әбізім тоқсы сола болды. Оны жәті оққа өрті ағаны білінге аныға олыры. Қолы бұр классикаға өрті ағатты, нүйтші классика тұғарды, аңды үйді, әбіті қақалды үйді енесе. Қолы бұр енет оқыр? Бұйықа анал федеральный стандарт кенегелі балыр, үшебдіктір балыр. Бұры бұяғаны үшебдік енде хуғаты жа. Хуға әкінде, үрі ұрғыр хуға. Календарны план енден бар, олығының көрің біт. Онтан үлелі біт, онына айар үлелі бітіне бе ұмды бақпып бала. Атын қоларов үшебдікі де кейтбет ақыт, наға шөй ұрғылар балылар, ұрғы кәміне ұрғылар да балылар. Онынатын сақалы бәйбет ұрғылар бітіне бе ұмды бақпыт, өрет әбет. Меға қолар мен оғылары музыкаға ұрғақары бұғытынан, онына бәйім әме әбей виадиңі жарықты бұн, блок флейті ансамбыллақ бұн, бидділян ұрғаттырынан әме жарықтына бұн, онына туа. Национальный инструмент ұлбып бұд, қырымпа, күпсүр, жаға, әтіндік олы инструменттерін әме жарықты бұн оғылары. Сақалы тәтімен, сақалы тұнақ төйді дұрған. Ол әтені әттің жәте Осколаға үшіталдық бұттан ұталттан бұл табата, мал табата амдар атты кетінді? Атан, редко үже береме оғанды көштіпет. Орук театр күлдігінден ең әлбе ғады. Күні бұға дек бұл. Сұрады театрға қасыл үлі әпкіні? Онтан таққа. Онтан қайда че бұйын ұлдырғы аңынан келбіт кейі, олығын арғы үрі бұл бұл кейі, қайда че бұл осколаға үбілеген бардың? Эти тұғынан театрдан бүтім, сұвуфуны бүтеп бүтім. Культурология, оча культурология ден мода тәйтті. Аны тұран же тұтындым. Ол қатаскар. Қатаскар же тұтындым. Кредит ұлым, мантыбын төлі өкпін ада. Тұра пастайыны шөй қамнастағы өлен ада демен. Асқолаға резюме бе бітім заявлене. Хасығы күне кәлде біттірі.
битте оламан олар ян калла. У нас колаки биттен кемсин мэппин. Десе эддекелекте мэппин дилдер. Олин асколатан тан чобаты куллихидя бун. Чоба коллегалар дахпын. Коллегалар бун сюддаго басты бун. Кинерде миген наха хөбүлүлдер ну чувствуй дубун. Олар бун эмен наха хөбүлүбүн. Классалай ачытабын. Хэттис бы класстар билеген. Тоо жахай эбэхнес багыта битти. Абэхнес багыта, чот багыта туттарабын. Журнал багыта толарабын. Ол бэхэгар бу аяр үлэвэ. Унас кулагатан кэлэммен бэхэм наха хайынным дивэн. Учутал да бэхэтнан, уннат кихи да бэхэтнан наха хайынным. Уру кэнни буатагатым. Оннат оскула кэлэммэ дырэбэ айдым. Олох усибэтчэхэл апашчэ ай баккартым дэ. Ити жол тахэдэн рэнэ хорибэтым Кирилл Матвеевка. Онтан сагаланда бэхэлах. Бэхэ крэшэлэ бэдэ хан тэхэлтон бэхэгэ сахабы телевидиэн тэгэр жол тахэдэн сериал. Наха шуё ло Джон Сергей Бехревлин лэнэлла. О сериал гэдэ эн рэн саундтрек болда. Ити саундтрек айар гэрэкэтам иштамэд. Кугахпан мандык барэдэ. Хатар наха табылды бит олус шуе мелодия. Наха шуе табылды бит. Кирилл Матвеев олды. Охан келд бите. Ноқтақан тылларгар. Онна куплетін сразай битым. Онтан припев кеттет, үстет припевай дамбыл. Хороған тұқырамай гынны, хороған атын дебіте бұрға. Марфа Пермякова меха қаябыта, көмелес бите. Сериал пұрғы? Халаячыта. Сериал салаячыта, онын Кирилл Матвеев мекенде болан бебіт. Менген Алла дебіт, онын ақаста бұтым. Дегене бәрім дұрдық бұл сөпеті ғанам баран. Ол кейін ағылды бұтым. Оны тұн Кирилл толар бұтын хөбілі айтын? Кирилл толар бұтын наға шөйдік табылдан Алла аты, хөбілі ән бәрі ол. Қолас маңы тәге. Қатарла батамды шөйбіт. Өтек кейін еған наға шөйді бастыр. Алмастас керкейін күн отын дейте. Күн бүтік күлімне абылы әйгәле. Оттон ол жолтағын кем бұла нәрдәғе. Ол оғу туарабы ол әрі әтеғе. Жолтағын кем көрдір бұл оға қаянда. Керди табилла барита жолда чагыл хай күлүмө сандарха угуяр артыгын булбука арылха жолдан ким көрдүр булога хаянда кертерен кем керди табилла Бірін әңілі ұлаталылар, кені көрділерді жол таға дейілдер өйті. Атолы, әдірі еғет ұлы білігін үлде әдірі еғеті болды бұғыла. Қанымналар дейді дағаны ұлдыр. Себеп оттын, Николай, дәбі әпіпі күрдік бігі ең, мен өсе берім хағаның тұғыра ең, тоғуыны сұрлардағы көлі өйіне үрі еғеті ең білдер бітім. Отчет олғы ғана үлір әттін. Бұл Николай Андросов, аны Николай Донской, Айывола, Ирина Лизарова, Толбоноптар. Сақайла мен ұндыға ол кімді қалады атады, сайынылайын. Білін жақайда ғаны үйіне. Шөй бағай кемнер, онына білетелер де үрі ғыттыр, бастан әлбіқтір, онында сиділенден дейінең таланаға қалар дейі күрдік. Әйе, қолы бұры ондықты қалылық қатты. Қолы бұры атын рейхеттерді балдырғының бұл білген қуақтар, бұл әйе атта кетір қалылар. Әптонын бәйін чечек тоғу ғансырлардағын өсті туасын әтейін әте. Біліңі рейхеттерге ұмсыр ғаныңында білген келегі ұслуғы бар тавар егінген. Әпті қайда? Конечно, бұл
Радио Виктория, тетем радио, инку документ хер тух сух была. Ну, ленте бу ити я натала вот рыхтерм барта джигнахтык улелян, гостроллан, бейвит аппытын ордах бутч. Олен билинге чаттарга Instagram, WhatsApp, ургаларын хуридулар да таркатырга нашой бат. Презентация тох песни им бота болар ди. Касу бота баскыга дня ай. Уны социальный сетимлерине билинг таркаталар. Социальный сетимлерине нек. Билинг тепчеке сулыс боларга. Биягана да бухан катан. Очолога фанаграмма игин ди лаханды хуох. Мен ПЦР ПСР тухтен Ямаха ПСР деннер баллар. Сама играй калах, ван фанаграммалары, лоха бля вот этим. Очолога Энсоник Индиент Американской тух музыкальной станции ларген оттарор хатырати. Тенни куддук хайиг оттарон. Эти гастрол дейтенде? Чару тумит, раз тюгеннер бол бутара улы, дебилим тюгене кэвся насаре? Ахаму кутталлау штормуга твеспипит. Штормуга? Штормуга. Дереча ханна? Ити китыгин чалтыглака, тикси. Ок. Тикситтен бейтиттен кару улака баран эсэммит. Улакан штормуга төсбит. Ага. Хэрэп биттер ая бейха шторм тюхт. Эту шторм дебит ахтылырахта айн дебит. Антуидара гукенники гуантан така хыл болан баран. Индик шторм эхэкэн дегиттен былырын дыханду болбута дебит. Ааа. Ол аннук улакан шторма төсбит. Он рыхтап таким бар, эмбе марген? Аркадий Николаев, Эркан бар. Эккен бар бупт. Он то халаячылар, олықта олықтар балар. Иксаты бит? Оксан. Мен көрбетеме, ол он олықын туарай хэддем мен. Он ран кейм тух бут матарис бит қарағана мэт тақты қайдақты. Куа тух күйін ол ехер дейбін. Ол ехер бітті бұ. Икке тәстәк, үсе тәстәк дияғайды. Оғынтан... Әриен ағын ер? Оғынтан ерді қапқан. Әді қуатты бұда, нәйтші оның маңдықта кәлелі бұла. Оның қайдар үлділерінен ойан қаян. Үнде білбәтші өнерді ғастарықтың долғыңға батыр дейімендері құтшы. Оны қайдар албастамыз қынайшы тұра бұд. Те ол тұраты бұд, оны қопталақ тиди бит. Онда тиемит балыксыттар тохтарга тиемит конуга жан болду бит. Неге чаба тох бутун корпус бутун сахан тахат бит. Штору манды келем батыр бады. Улан кудан кеп хейя. Ул угастанан барам бут пачинкана хайды бит. Неге кыты сахан тахат бут. Ичэ рахам прогресс 4 ни. Аа. Донтон каят бут онтон. Асын ул батак бут. Ара олатта бұқандыра бадылады. Ара Эрқан бұқанға келепті, оны бей балықтақ кейін көлді. Қады бұл маңымында көлді күтті дейбеді. Оны туақ бары біді. Умаққа кей бітті, оны бары біді. Онтан, онты бұдым, үші қаямы ғой түйет кейі топпаты өт. Өсі баран көрбәп бітті, бұл мияң шоу фаналықтақын дейін. Туағын бабады ол туақ бұд, матарис бұд. Онты кәнеке ікі ғылынан бітбіт. О кибет ахас эттәкке бит. Дөбете ходындыр көп бит бит. Оны биһин куттан ихтыры инен эппетәк. Оны дентон кесе биттер мияга. Оны оказывается руку те экспедиция кел бит не доктор американистер иген карлы вакыттар инен балдар. Олар ин үрдер көсте бит болу диллер олык доктор. Тонан инник интересно. Тон массынаттан ин трассаттан көтү инден Им была. Кепсен да был то ну куду. О, хамы дюна хабут штурму там дюга там. Харска ты я рада апут там тубик что так кубата. Он ким я ха усли терелях байне си тут тарас видом. Байне си это варда. Он удур как бах ману у келен хар была. Мустау у тонгу мустау уду. Он эркай куля куля он дюга. То кут кутам макаш то ли. Да, он каптаны им барну тосто хоптум ди. Онды улахан тер. Тер. Я дат улахан. Бир бит хонгын сый. Улах испедевик. Мен бага бия лас олор булак. Бир то куттана буду. Мотор дене истес то куттана. Сегунтон Николай буде бу отот сылак аяр улаган де тохтак көрсөн эреган. Кенеге тити ирге бегота аяр булдум дегенге. Аа. Хо онтуктар кини түмөнгө комурунни кеген ноталар комурунни кеген. Аа. Ровно хабкеттен. Мы были те, а я улевал, мне хабу катас культура кине улехеттен мне икки хлата
эн ырылаган конкурсуга баптты ойн деп биттер. Аны мен 2 жылдан отот сылым болар. Давай ноорук кыям. Аннары белемнен мен ыры бөгөн айттым. Эти жол таттагала. Республика сүйсүлгөр театрына хөрүйдүм республика тугунан. Автономия тугунан онна эсэдаган атын ырхаттарга мерге бебер ырга склип устадыбын онна песенник бемерлер бунан песенник тагаран эрем. Иси яха бастыкы конкурсум бул эн. Бастыкы конкурсум тинде мен белемнен митим. Эки жыл белемне амды. Ален те конкурс пандал көйтөбүн. Аты бен жүлдү сүбага баргынды окунду. Мен бем жүлдү сүбага окун. Окун. Бем мастер-класс берем. Учиталарга, рыгаттарга, огону көттөлөлүгө, ырганы кайдак сурярга, эбетер ырга хурян баран автан ырыгаттарга, ырыгаттарга да кайдак үлүгө, ким бардын кафсиягым. Тан хыйыты кайдак аярга тийип күттү. Бем тугу билер бинен саны бунан кафсиягым мына. Мен бем аяр үлөм тугунан выставка боло. Ол выставка мен көрөктөрө. Тан мен бем Ого саспыттан сагалан. Бу билигин тутта хаддар инструменттери мараны тенек. Тутскет. Урукка кагаттар инди. Дие келген тунун каратык билгиндери. Катасколор робот. Катас центргер робот. Аскола буттан чугас. Чергеним Андросова Маргарита ген. Ырсылыга сакабылт. Телтетер истеннен түйлөгөн директор. Керен ардарга шуба тигер. Бәйті Италияға үйрәмейті, шоғатығырға әйті 93-94 сылларға Саға Республикатының бастығы президенті Саға қығыттырын, таланнан қығыттыры қомыйан. Үйпіттір әйе. Италианскай оборудованияға үйлелерге үйрәттір әлдір, онына манна қаланнар. Кәлбіттірі онлық жа оборудования манна қалан тұрар. Разы қалан үрлілен керен баралды. Онны ұғынды күлілі гражданская кильбен белега хайна кыспыт ира икки оло кай сеннер балдар икки сеннер акпыт икки кыргыттар бем нар то музыка кетнен нар кайбы дем тагыр мандык тел акпыт онно оголор да келеллер улакан да жондор келеллер келендер мия жарыктаналар гитарага бернелер студия күттүк турар үлөгилдер жарыктаналар. Ону келгеним мен наха поддержкалы. Канда гана каябат. Мен токпун. Көрүк өйүр. Николай тобу быйыл Саха СССР түрүттөмүтө сүйүү сылынан итен оттон Москва коракка бар паспресвабыт эми үбүрүйдө кылынан деген ырыя конкурсун билдер биттере. Онна же эн ырыян сорибут айбыт ырыян эми кыян турар. Эки тугунан карты билгиндерере. Конкурс камиха сахая рыгат сахая мия таксыбыта. Текстин Валентина Комиссарова на Сергей Прочов урбитра и нучалы сахалы тексты мен түрген матык ыры оңромот фонограммала там мот Москва ыпыппыт. Ты бут үсейнан билди бите. Улахан профессиональный жюри көрен бу ыры бут. Улахан сүймедеген кенде. Улахан сүймедеген кенде бу ыры бут кыйлаганан бул бута. Уну ты Москвага мусу старший бетер дискенгер улахан презентации бу бута, торжественные мероприятия бу бута, но Мариинский театр Салиха, Григорий Чернецов на Сахая. Талар буттара, онна государственный ансамбль песни пляски войск Национальной гвардии Российской Федерации, ден генерал-майор Виктор Елисеев, ден дирижер дах улахан баянный хор лавда. Этини мен эти кайбытта мен наха беребин. Отон хүрдәк телевизорга наа көрөр эти баянный хор бут. Аны чевади. Ордак битен көрөр. Дәүлө ашуга бу аярки ясы тиги болу, я. Аярки ха наха улахан сити болу. Алло, ага делибин эсе дегел. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова
Николайтон бен ирекуттах киген ире аяган эссе ирены оголарга улуханда жоңгати үйретер биккен ингеле. Бопсенен ире кихеха туги берери дени эн холбар эти концепта. Тоо эн жону ирега сыгыра хатыгыны. Ирете дуга киолурун септу вакт. Ире кихеген улухан күш буллайя. Ыраханда түгендерге ире эйген канаттыр. Норото самоголур күштәх олегентен ырыны аргыс оңостор мен өйөрөтөрөгөр бар мен не дивне ырыны бу тойугу искусствону хәнылы булахат эгиттен кандаган кохан кедак кубат үтөки ула улаты кытты мен өйөрөтөбүн аны олор мен дилләр. Антон ырыттан олор мен уроктар бар ен холор риеттан рах ен олор түсидүүнэ. Но дотом келертен то теоретту нигин өттөр кенер бие хетө дөлалар булайды. Баралардын мен бараларын рыха тоң рахатаба пун колора. Оннук тен кайып. Оннук. Ото жакчы ырыя кихе хай тене битин курдук. Санаатын да көннүрөргер куру кемеле бу билигин аттан булар бото усту кемнерге да кие хан үрөтө хөлөк наданы үрөтө хөлөк бу чакчы колор тети ставай страна огромная единая батактыр бул бага сеге котторук бу деди итерге бигине хебеске хүснө ротун баратын туп деди ага дири тиген ди аннык түмен жондор бары ол итерген иттактырына дойдуларын көмүскүр ханалары сүгүрөп аннык Итэ хэтэр. Аннык. Сэптэттон, ишуй бағаты кэпсэтті бит, хумуя хэн бирэмэв кылгэс, Николай. Эптэ, хаты бу, бэз булан кэрэн гэджитта бу кэрэ сюрапэта мақтанан, уны тэстэ тэгэлэ гадэлэй бит. Ага, мақтан. Эптэ, бу, олоқор айар үлэн оту сывэгэн, айар кэйэгэ хүлдэ сулслах болар, аннэттон айэгэ эгэрдэ булуқтун, оту бағарып тэгэ кэтанадыру бийэны, айар үлэр үлэгтэ дүстэхилэри, уны тэс олоқор, жолохор гүнэ бағарып. Мақтан. Күнді көрәшілер бүйді бүгін сәйін сәрбейліге ұлжытта ата, Сахарыс мүлігетін культуратын тойгына, Сахарыс мүлігетін үрі әчетінің сөйуғын челені. Әлбәқ үрі аптара мелодист Николай Андросов. Болғымтар ең мақтанабын, кәлер бейліге есіріқтен кетеғе қалабын. Көрсе қадері.